Besok tui na hadi kebung mah dobon tui thang suka. Bari ya pho. Iko. Tabu kus komi kha thajin tai marong suka. Boron tui phai nan na guys pura. Pai bu khata na. Achok phur da sai me yang. Hadi. Orang tui phai wa ha korni. Ham burung abu phul hai. Chinor te boron phai sina sa. Pai buku kosa ko samron nongron da. Sai manliya. Abo pipeline pipe oro soi thangana ta igor tui phai suka. Marang habo. Yang sema ro holai shu jiti jong bari bo. Ayang bukhiri thang dong ma jang ke ba. O thewi ro lai yang ri holai kita. Iko marang suka. Abo tangi hai si sajama apro chinoro bera khalai pro da. Sokja kha hakor khurpro sai manliya. Ebe no hakor khurpro sokja mani ro tusnu ya bla sai simaya. Na tibu thanda sa kusung pura. Iko. Rangola ni tui kok phai ma ha phai to hai ho thuk ma pura. Hai tui speed kes phai le speed ke tui. Sari ka ham guys to no tabam ke sang duk mali wo haija Hayung market to inke sonoro ngai to nan blog no pa sang joran dai sang oro kisa ko octopus nanya hani phaile mani se ma octopus manliya je painen phai mani ke to manliya inke election ni bagai sok payangai tongkan tongo tai ko ekdin ni pore manai hini sawo jagani gai jeng afro pai norong sawi songwi yakui phunok nai inke tini hinke manliya ba octopus manliya hinke ba ha noodles rok tlangai dry fruits rok tlangai chala sinai hini wanchu kata anga tabu tam nanai ki sanai tongnai mani ta nagina yung hai tam jan sung manale ne maglu rene borok kriti ba kire dia benar di depan sana. Nggak tuh nabi lagi sana mangsi, itu bas koni. Kamu bayar sama mana sih? Oh my god, mak kesama nih. Anjio bikin tom lasara. Musuh lagi nak. Kiruan ke, mukang pulang. Ah, rangkari pulang. Ma apa damu ma? Dry fruits desi, sedih desi. Kasih tu dulu. Anda sama mo. Saya udah ketemu saya. Tu lah mix mana ada mesti. Kosis teka. Mixer kerja. Vinegar. Yang ko sih na. Sido ko atuk bazar. Atuk bazar. Usah. Monggo 150 টাকা. তো thong. Sido. Saya angkang koni usai nya kya. Domburni thangpur pati pheng. Thogbla. Betam nana. Buka. Oh ini. Seng tamang kasai jaman guys osagawo maning dam nain layo hangkai dam kom hangkai nalai tiro bisik dam kebang hangkai nana kain ketai piro gero lai tiro ati bang song tong lai shuo nawon dam kom hangkai nawon dam kebang hangkai piro gam dina bang song tong lai shuo hangkai octopus manliya hangkai baje sajong lai bebang talang sinai hingai hanya koyek talang nai hingai nai tong lai keta amo bosida koi barjan na le kaisa nantai saisi manai liya hingge norok nai tongni do.
Tabo hingke paibeka kubaika hingke bio kere dongta kaya mukhe cream rong mukhang fuljaknai mama earth ni nai di angke online te order khaina mani tamjen chikon chikon ma sokpaijago hingke oro hingke teha kotor kotor ungjago ta 249 hingke se kotor kotor manui tong hingke angle 339 299 ati hairok mang najago abose chikon chikon sokpai hingke ba tabo khe ang oro mama paisne uansukha ta hingke tai online order khaile uansugui tongo hingke naitong di norok hingke yango bo kwbangma jagao makeup ni manui rok mano ta naitong di nokholai sinai tabo hingke chwng paibaikha hingke ba tabo hingke ang logio haine basui bo kuaisa muchungjago hingke ba dogan o habai bo khe kuaisa naitongo hingke naitong tang to kuai rok saya bwla hingke bono logiri tongo tabo hingke himui thangna sinai chwng ayango tomtom kai sinai ta bazar bwskango. Tabo khe chwng je chajaknai rok bai tifemno bo songma nai tonglaio hingke lenglai suka hingke ba songui jalai sinai hinui hingke songoi yakui muna sinai tongkha haino simple khe no songkha lengmani munkhe no chai sinai hingke norok naitong di do ani vlog no paya sang jora tei khalogui naitong di suk tui no hadi kwbangma dobon dobon tui thangsuka bari yapho iko tabo kosko mikha thai tei marong suka boron tui phainai na guys pura pai bo khatana achok phur da sai yang nari oron tui phaiwa hakorni ham burung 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 obo phul hai chinor tai boron phaisina sa opai buku koso ko samron se nokron da sai manliya obo pipeline pipe oro soi thangana ta igor tui phaisuka marang habo yang sema rok lai su jiti jong bari bo ayo pukhiri thang no mai jang ke ba o thewi re lai yang ri holai keta iko marang suka abo tangi hai si sajama apro chinoro bera khalai pro da sokjaka hakor khur pro saimaliya ebe no hakor khur pro sokjamani rok tusnu ya bla sasimaya na teibo thanda sa kusung pura iko rangolani tui kok phaima haike phaitongkha hai hong thukma pura hai tui speed khe phaibele speed khe tui phai tabo hingke chini yango no parani yango kheto ta hingkai o jagao iko chin parani borok no kuchia ongo laio nukphu hingke ba chok laikha ta kuchia bwtui tui kalang dorop kormo kormo khe hingke ba borok chok lai yakolai tonglaio mano manya saimia asike chok laikha asike khonok laikha hakor bisingo yak dalai sita kisa kisa matang hor poto hingkai obono markhe borok kari no naitonglaio ta hingkai chongkhe naitonglaio chong yang kisa kheto o nokbar sip hinui beraini phaimani khe nugui tongphai borok no hingke bangbo kisa norok no norway baksa khe norok no share khaiya hinui ang kisa video tisai tuphaimani ta hingke norok bahai hingjaka omo khe nainai rok kuchia no hingke taibo borok tongo norok no phunuknai naitong di to har beg bai makeup phulja hakor thukuta buku thui thei phaiba khe po anh yak se thik phayu bi yak se thui phaibo asal men se buku ta khasa kakan ra hatpa guru sakha ayu oh my god temas tong kha anh sakang kaing angai tor bla ha nang nai tong lo ai ngom do mar se bla sa khote tor bla sa toru kotoma ayo bu jibuk sung na kuse na bla tam bo yang sing ma tong sing ge ba te ma se tong kho po ko boro be hik ba sayang na ta mo ka ga le ma tong kho tu jai ke tong ta ang tang na yana ko di Cibung pura.
마티아 긴장어. 기다려봐. 너더라 말이다. 너더라 말이다.